Aprilli nimetatakse rahvasuus ka mahlakuuks ja sulakuuks ning mul on hea meel tõdeda, et kevad on jõudnud meie õuele ja on tunda juba seda õiget kevade lõhna. Mul on hea meel, et sa oled leidnud selle aja, et veeta järgnev tund sporditeemalise mälumängu poodium seltsis, sest meil hakkavad voolama teadmiste ojad ja väljas olema põnevad ja huvitavad sporditeemalised faktid. 50. poodium alustab nüüd. Nii nagu igas saates, nii ka tänases saates on meil kaks tiimi, punane ja sinine. Meil on tiimidel kaptenid ja külalised. Sinise tiimi tänaseks külaliseks on FC Kuressaare kapten, Eesti tulevane jalgpallilegend ja Grete Paia ekspeika Märten Pajunurm. Tervist! Tervist! Ole nüüd Eesti jalgpalli müügimees ja ütle mulle, miks mina peaksin vaatama nädalavahetusel Premier League asemel Premium liigat? Sest see on meie enda toode, see on meie enda värk ja meie enda Eesti poisid mängivad, et tegelikult on draamat on sama palju kui välismaal. Ise vaatad välismaa mänge ka ei vaata? Ainult Arsenali mänge, muid väga ei viitsi, et pigem juba siis vaatan Eesti liigat. Selge, aitäh sulle! Ja Kasper, sina oled ju kuulus jalgpallikommentaator, kommenteerid ka Eesti liigat. Kas kommenteerid Märteni mänge nagu see helde pilguga või kuidas teil sellega on? Suured sõbrad te olete? Jaa, ikka. No tore on ju näha, kuidas omale lähedased inimesed ka jalgpalli mängivad, et siis saab puid panna ja nii ta käib. Aga tegelikult Lauri tänases saates mul on üks arve ka suga õiendada. Eelmisel nädalal sa siin küsisid, kus on üks asja, kus on teine asja. Mõtlesin, et nad ju on. Nad ju on. Ja tõike mulle Belgiast. Austrast oldud küpsised. Austrast küpsised. Aitäh, täna hakkavad sulle punktid tulema, ma panen selle praegu siia laua nurgale. Jätan meelde selle. Poisid, edu ja jõudu jaksu teile täna siis mängus, sest et ega teil lihtne ei saa olema, sest et vastatiim on suhteliselt tõsiselt tõsiste nägudega mehi täis ja meie punase tiimi täna siis külaliseks on. Ma arvan, ma ei tee kellegi liiga, kui ma ütlen Eesti hokilegendi ja läbi aegade Eesti parim hokimängija Robert Rooba. Tervist! Tervist! Kas sina jälgid, mis toimub ka Eesti hokiliigas? Ikka jälgin. Mul mängib väga palju sõpru seal ja HC Panther on tegelikult ju minu põhimõtteliselt kasvatajaklubi, ehk siis ikka elan väga kaasa. Kui ma Märtenil palusin promoda siis Eesti jalgpalliliigat, siis miks peaks vaatama eestlane Eesti hokiliigat? Seal on palju rohkem draamat kui välismookis. Võib juhtuda üks asju, mida päris mookis ei juhtu. Nagu näiteks? Seda peab minema siia koha peale vaatama. See oli juba selle nädala vahetusel, kas või mine koha peale vaata. See on väga huvitavad asju näha. Tavai, jätan meelde. Ja sinu kapteniks täna on mees, kellele pole ka hokivõõras, sest 22 aastat tagasi mängisid sa sellises hokimängus, kus kohtusid muusikud versus poliitikud ja võitsid. Lõid värava ka, mäletad sellest mängust midagi? Kas ma lõin värava? Ei, ma küsisin, kas sa lõid värava. Ma küsisin ka, et kas ma lõin värava. Ma küsingi sinu, kas sa lõid. Kindlasti mitte. Aga ma tean, et Robert, minu tiimikaaslane, kindlasti teab seda fakti, kas ma lõin värava või lõinud. Aga ma tean, mis mänguga oli tegemist ja ma olin linnahallis. Siis täitsa tribüüni peal seda mängu vaatamas kunagi. See oli tõesti väga huvitav. Mul on kustumatu mälestus jätnud Juhan Parts, kes ikkagi selles mõttes nagu reegli teirates tahtis võita. Aga vist ei võitnud järelikult või? Ei võitnud, muusikud võitsid. Teil oli ju Pedro Pablos. Täpselt nii. Superstar. Aga poisid, edu ka teile tänases mängus ja ega siin ka lihtsalt vastas, et teil ei ole. Nii et mootan teilt tulist lahingut ja vägevat võistlust ja meie läheme oma esimese mängu juurde, milleks loomulikult on algviisik. Nagu juba öeldud sai, siis esimeseks mänguks on meil algviisik. Mängu mõte on väga lihtne. Me kubame võistlejatele ette pildid ja nemad peavad ära arvama, kes või mis on pildil. Kui võistlejatele tuleb ette kuldne täheke, siis nad saavad panustada, kas on mängivad ühele kuni viiele punktile. Kui vastad õigesti, saad punktid endale. Kui vastad valesti, lähevad punktid maha. Kas kõigil on mäng selge? On ikka. Ja. Aga mõnus, Märten ja Kasper, esimesed pildid tulevad teile, esimene algviisik. Ja hakkame seda teiega koos purema. Võtame ette esimese pildi ja küsime, kes võiks olla see härrasmees pildil. Või isegi tegelikult võiks öelda, et noormees. Vihjeid on pildil nii mõnigi, näiteks, et on tennisist. Tundub, et ta mängib tennist. Mängib. See ei ole mingi showpilt, eks ole? Tundub, et ta mängib tennist. Noor Hispaania tennisis, kes nüüd just tõusis maailma tippu, aga peaks Nadali nii-öelda mantlipäri olema. No aga noor Nadal. Nimega läheb natukene keeruliseks. Tõesti, hispaanlased on. Aga on sul, et mis ta võiks olla, nagu mingi Raul või... Siit paisid juba kibelevad, jah? No jah. Kiiver särab. Ei, mis mina. Oot, ei, no... Nii, 3, 2, 1, vastus, poisid, nimi? Juan mingi. Juan Jimenez. Nii, väga hea vastus, mis teie poisid pakute? Ma ei mõelda midagi kindlalt ole, ma ütleks, et midagi sellist nagu Alcatraz või Alcatraz või mingi juhke nimi.
No aga vaatame, kumb oli lähemal, Jimenez või Alcatraz või Alcatraz? Carlos Alcaraz, ma paneksin teile sellest punkti ära, mängu algus ka, teeme teile hea tuju, võite endale kella peal ühe punkti keerata, teile tuba maas, eks ole kaotamus, võtame teile ette järgmise pildi ja vaatame äkki sellega läheb paremini ja küsime, kes on see härrasmees pildil? No jalgpalli hurrutis, jalgpallure kommentaator. See on Eesti jalgpallikoondise legendaarne ründaja. No kes see on? 115 mängu äkki koondises või? Umbes 114-115 mängu löönud ja siin... Paljudele koondistel ikka väravaid löönud, et ma ütlen eesnime, sa võid praegu nime öelda. No proovime, kuidas tuleb. 3-4. Kristen. Viikmäe. Absoluutselt, see on õige vastus. Punkt kirjas võite kella peale keerata. Ja läheme mänguga edasi, võtame ette järgmise pildi. Oi, pilt ei tulegi, tuli hoopis kuldne tähke. Nüüd te saate poisid panustada kas ühele kuni viiele punktile. Ja kui arvate ära, saate punktid endale. Kui ei arva, siis lähete kas nulli või... Paneme päris palju. Algus oli meil kokemust on. Algus oli meil just nagu raske, aga ma ütlen alati, et pigem rohkem kui vähem. Paneme julgelt, 4-5, mis sa näed? 4 on mul enne number, jah? 4 sobib. Number, väga, aga võtame siis 4 punkti on mängus ja küsime teie käest poisid, kelle, kes seisab siis pildil seljaga? Ah, väga hea, sellist tatoveeringut on vähestel, et... On tõesti! Ma arvan, et jätkame taaskord sama taktikaga, et ma ütlen eesnime ja Kasper paneb pärgame. Aga me võime enne nagu teistele ju natukene pakkuda ka sellist, et... Vihje mängu nagu mängida. Vihje mängu, et Hollandi koondistlane. Kuidas, jah? Kuidas, jah? Me tegelikult teame ka, et võid lihtsalt ära öelda, et kui teame. Robert, sul on samasugune tatoveering selle peale? Päris samasugune ole. Okei. Aga kes on see? Ärasmes, noormes? Memphis. Depay. Tõepoolest tegemist on Hollandi ründetuusa ja Atletico Madridi ründaja Memphis Depayga ja liigume edasi poisid, saite 4 punkti, keerake endal peale, kokku teil 5 ja võtame ette järgmise pildi ja vaatame, kes võiks olla tema. No nii. Kas võiks olla selline Eestiga seotud pahama sportlane? Ei ole, ma ütleks, et see on pigem on Jamaica sprinter, et maailma kõige kiirem naine ja hiljuti võistles siin ka lastevanemate võistlusel, et jooksis kiiremini kui teised emad, võin öelda, mida ta... Ma arvan, et see on tema ja ma ei tea, kes teistele siin teised ka teavad, kellega... Seda sinul on alati eesõigus pakkuda, sinu korda. Vaatasin, mis nägu nad teevad, et kui ma neid ise hakkasin ütlema, siis Robert ei suksin aega, et ta vist teab ka, aga... Ma võin nii, et sa õigel teel oled vähemalt. Seda ma tahaks kuulma, mis nimesed tuleb, aga õigel teel oled. Nime väga täpselt, tal on 4 nime. Shelly Ann Fraser Price. Ma vaatame, kas on Shelly Ann Fraser Price? Absoluutselt jah, õige, punkt kirjas ja poisid viimane algviisiku pilt tuleb teile siit nüüd. Ja loomulikult tahame teada, kes on see legendaarne jalgpallur. Noh, pilt on noorusajast, eks ole, puutsad redavad. Karu kodulähedalt ei murra, näe. Tundub, et keegi on karu kodulähedal murdnud. See on Eesti üle kõige üks tugevama jalgpallurid võin öelda, et kui tema palli kehaga kaitis, seal tagant ei tulnud ükski Eesti ega välisma kaitse välja, et tõesti vägev mees. See on nagu tundub, et mees oleks Wilhelm Telliga koostunud. Vähem olegi silma saa sõnne. Lõuna ei ole tavatud. Aga ma arvan, et siin peaks veel seda teist venda nägema. Kui karu on selline... Ta läinud üks jalg näha. Mis selle teise vennaga sai, aga isegi õnnestunud koos mängida pool aegad, aga ja Tarmo Neemelo. Absoluutselt karu Tarmo Neemelo, tõepoolest. Kuidas sa oled ise kaitsed on ründa ja oled seda vastu mänginud, kuidas tõesti see tunne on? Ega kui sa selja taha nagu kinne jääd, siis sealt sa välja ei tule, et sa pead kavalamalt liikuma. Jälle kavalt läbi jooksma põhimõtteliselt. Ta ei tohi, kui ta kontakti sulle saab, siis sa sealt välja ei tule, et pead ikka kavalas mängima. Väga äge, väga äge. Poisid näed, sa tulid piinlikust olukorrast välja, 7 punkti kellal, pole häda midagi. Ja Margus Robert, algviisik tuleb teile, nägid täna, kuidas mäng käib. Nüüd hea lihtne minna, võtame teile ette esimese pildi. Ja loomulikult tahame teada, kes on see legendaarne härrasmispildil. See on pilt... Arvestades siin teie nagu... Kas ma saan selle punkti, et kui ma ütlen, kus see pilt tehtud on? Ei, aga sa saad nagu meid... See on tehtud ühes... See on sinu nii-öelda teises kodulinnas tehtud. Jübaskülas. Jah, Jübaskülas tehtud paviljongi aluel. Ja see on loomulikult, mis me siin keerutame. See on välja öelda. Jah. Juha Kankunen. No, absoluutselt. Legend eluajal ja pärast ka mitmekord emaailma meistel lausa ralli. Legend Juha Kankunen tõepoolest on tegemist sellise härrasmehega. Ja võtame teile järgmise pildi ja ikkagi, kes on siis? Kes on see härrasmees pildil? Uff. Jooks, jah? Jah. Vastab selline. Võin öelda viiseks, kui teid on kaks puhisema, siis ma annan teile sprinter, eks ole. Sprinteri mõõtu pois. Ja oli Boldiga samal ajal möllas ringi. Aga sai kogegi loomulikult pähe. Ma tahaks öelda, et see on see Johan Blake. Lähme selle. Aga mis on takistab? Kui nad ei tea, ma võin näidata. No aita. Ei, nagu vastusega.
Ei, ma tahaks ise vastata siis juba, kui nad ise ei vasta. No, kui sa vastad samamoodi nagu tema, siis see punkt ei saa. Jah, ma tean. Ma, ei, ei, nendel on ju vastus enne. No, võtta. Vastus on Johan Blake. Johan Blake, mis sa ütled? Õige vastus. Õige vastus on seda. Aitäh sul. Oled sa tähetud. Johan Blakeiga tegelist. Ja nüüd poisid tuleb ka teile. Kuldne täheke, üllatus, üllatus. Mitmel punktile mängite, 1-5 on laual. Me vastasest, meil on praegu üks olla 3. Ja. Nii, vastasest tegeme järgi. Meil on 7. Palma ka 4. Palma 4, jah. See oli veel õnne number ka. Et ja, siis... Kasperi õnne number, vaatame. Vaatame, kas toob Kasperil õnne õnnetus, see valiti number 4. Ja võtame teile ette pildi ja küsime, kelle tatoveering see on? Mike Tyson. Kas meil oli see pool, kus juba kiiruse peal käib? Ei, see ei ole, seda panna silma, aga kas on Mike Tysoni tatoveering? No, ilmselgetest on, sest et tegemist on ikkagi maailma kõige kuulsama tatoveeringuga. Ma mõtsisin küll pilti, et kuidas nagu teda näost seda näidata. Seda ei saa kuidagi feikida kuidagi muud moodi. See on päris ehe, jah. Aga lähme edasi, kaks pilti on teile veel jäänud. Võtame ette järgmise pildi ja tunnete seda naist? Teate seda naist? Tennisist? Jah, sellega sai üllatab meid. Ja, tennisist. Ära vihjid enne. Ära vihjid enne. Ära vihjid enne. Sa tead, kas teil teab aktiivne? Sa tead, ma võtan aktiivne. Ma võtan aktiivne. Ma nagu tean faktid. Ma arvan, et aktiivne, see tundub suht fresh. Jalgpalli üritab tiim praegu igatahes. Suht fresh tundub see. Aga sellel naistest see kogu aeg vahetub natukene see... Jah. No nüüd on pikalt ikka üks olnud päris pikka aega. Ja see on see Poola Sviatek. Noh, äkki ütlemegi seda siis. Või on see või? Ma kindel ei ole, aga ütleme selle. Sviatek. Kuidas seda nimeldatakse? No nii, kui mõeldasin. Vaatame, kas on Sviatek. Absoluutselt hea, igas Sviatek, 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 kuidas iganes keegi seda nime hääldada soovib. Ja poisid, hästi läheb teil ka, võtame ette teile viimase pildi ja ikkagi... Natuke liiga hästi. Liiga hästi ja sinu jaoks küll, aga kes võiks olla järgmine tege Linski pildil? Tahas ta rääkida mõne torada loo või mõne fakti öelda tema kohta? Ma ei tea, kas see on selline saade, kus neid lugus võib rääkida, mis siin mulle seotud on. Aga ei... Lugege raamatust. Jah, võib raamatust lugeda. Ei, see on tegemist... Raamat on suurse pealkirjaga. Tegemist on Siim Liivikuga, ehk Märga Simoga. See on Siim Liivik. Absoluutselt hea! Väga mõnus algviisiku mäng sai meil peetud. Seis on meil 9-7. Ja siit lähme üle kiirele reklaamipausile. Aga enne kui alustame uudise mänguga, on mul üks põnev teadanne kõigile jalgpallisõpradele. Nimelt Heineken ja Olibet koostöös saadavad inimesi vaatama Meistrite liiga poolfinaalmänge. Selleks, et loosis osaleda, tule siia samma Olibet baar & grilli. Siit saad sa täpse info, mis sa pead tegema, et enda nimi loosikasti panna. Osaleda saad sa kuni 19. aprillini ja võitja teeme teatavaks 26. aprillil, loomulikult poodiumi saates. Nüüd aga läheme uudise mängu juurde. Mäng on väga lihtne. Me oleme uudistest välja võtnud mõned lõigud ja küsime meie saate osaliste käest, millega tegu, mis värk on, kes ütles, miks ütles või mis sõna on uudistest puudu. Kuna meil praegu seis on selline, et poisid jalgpallimaailmast Märtin ja Kasper on kaotus seisus, siis loomulikult võtame esimese uudise teile ja see kõlab niimoodi. 52-aastane alistas minutiga Eesti koondisase ning võitis maratonil hõbemedali. Kas vanaisa, veerpalu, harrastaja või invalid? No, te võite täitma siis lünga, eks ole? Palimu sealt ühe sõna. No ikka see mees, keda aastat tagasi kõik eestlased uskusid. Aga... Sa usud siia mani? Ei usu. Aga... Mille lõpetasid? Aga see Facebooki leht on veel alle ja sa vaatasin eelmine aasta keegi kirjutas, et noh, kas ikka usute või? Väga palju vastasid ei tulnud. Aga kas võibolla, et keegi nimetas teda lihtsalt nagu vanaiseks? Või et siin... Seda ma ei tea, ei uudise... Eks ta on harrastaja ka, kui me räägime selle... Ja see pealkirja oli ikkagi veerpalu, sest see läks välismäidesse sealt edasi ka, et... Et paneme veerpalu lukku. Paneme veerpalu lukku ja vaatame, kas see võiks olla õige vastus. Tõepoolest hea, ei ole tõesti aprilli nali, 52-aastane veerpalu osales siis Eesti meistrivõistlustel maratonis ja... Võitis seal lausa hõbemedali ja pähe tegi Martile, Marti Himmale endale, nii et... Kas see näitab meile Eesti suusatamise taset või on veerpalu endiselt nii kõva? Võtta või jätta. Võtta või jätta. Võtta või jätta. Aga mis sa siin kogeled, võtame sulle ka ette järgmise uudise ja kõlab see niimoodi. Cillian Fraser-Pryce, meil oli vaja perenimi puhtaks pesta. Millega? Võites koolis spordipäeval emade jooksu, kaevates antidoping kohtusse, loobudes tipp spordist või seebiga?
No siin iseenesest. Ma arvan, et meil on tulema vastu võtta. Selle mõttes kaval, et tuleb kasutada vastase rumalust, on ju. Siin... Märt on lõksutas enne kõvasti luhu, kui nüüd maksab vist väga kätte. Eks ta tegelikult, see on nagu see, et heas vestluses on oluline olla hea kuulaja. Mitte suure suuga. Ja seda me oleme siin selles vestluses. Seda siin oleme, jah. Ega punkti sõis räägib ka enda eest. No nii edasi kindlad väed. Et A, jah. Ma paneks ka lukku. A, jah. Soovita oponeerida. Ei, ma soovitan, et seda videot vaadata. Päris äge vaatamine on. Nagu juba kõik aru said, tõepoolest A on õige vastus ja lugulaul siis järgmine, et Shelly-Ann Fraser-Pryce käis oma perega lapsekoolis spordipäeval ja laps sai takistusjooksus kolmanda kohakonna kukkus, mees ei suutnud ka pere au päästa, sai meeste jooksus kolmanda koha ja siis Shelly-Ann mõtles, et noh, läheb käib, jookseb ka väikse tiiru, treener ei soovitanud, aga tõesti, vaadake seda videot, sest et siis te näete, milline on vahe maailma tippsportlasel ja tavalisel Ameerika või Jamaika või kus iganes riigis on tänavad, emmel. Nii et poisid väga tublid, punkt kirjas. Järgmine uudis jalgpalluritele tuleb siit. Verstappen ähvardas karjääri lõpetada. Mis juhul? No nii. Kui Aston Martin hakkab võitma, kui Perez hakkab temaga võidu sõitma, kui tema ei tohi enam rassistlikke kommentaare teha või kui kalendrisse lisatakse juurde sprindisõite. No nii, mõtleme. No Perez või idee poolest üritab temaga võidu sõita. Idee poolest, no. See on siuke, mis oleks Jüri Vipsi kohta võibolla. Ja. Kusjuures see skandaal oli samal ajal. Taustaks võin öelda, et tema äi on siis Nelson Piquet, kes on siis legendaarne vormelisõitja. Ja samal ajal, kui oli Jüri Vipsi skandaal, siis Piquet härra loopis Hamiltoni kohta rassistlike kommentaari. Ja samad sõnad olid, mis kasutas Vips. Aga noh, loomulikult Red Bull tõmbas Vipsi oksa, mitte Piquet. Nii, et... nii. Pealkirja nägin, jah, aga peaks vist kalendriga oli probleem nendel. Ja. Ma mõtlen küll, et no Aston Martin, no, vasta võidab. Siis kui seal pära ei pea ära lõpetama, et James Bond võitis ka Aston Martiniga päris palju pahalasi. Nad pigem ei taha nagu rohkem nädala vahetusi juurde, et neil on juba piisavalt need täis sõitudega, et pakume tee. Et ei taha saada juurde sprindi sõite. Vaatame, kas see on õige vastus. Loomulikult see on õige vastus ja Verstappen tõesti on pahane, et sprindisõidud ei kuulu võrmel ühe DNA-se ja tema ei taha nii palju sõita ja kõik muud tutud. Eks ta ei kardab vist seda ka, et äkki kui lühemad sõidud on, siis ta ei saa nii palju eest ära ja ei ole nii mugav võita. Aga seda me ei tea, sest et, võrmel on muutunud taas igavaks. Oled sa nõus sellega, Margus? Ei ole. Meil võidab kogu aeg. Või mitsi vaadata, kes kuuendal kohal. Ei, Alonso on tõusnud tuhast. Ei, no selles mõttes, ei, see sprindisõitude teema tegelikult on probleem on tal selles, et see on nagu nii, ta on nädalavahetuse sees ja ta tegelikult võib, sa võid nagu sprindisõiduga oma suure sõidu ära rikkuda, kui sa seal, ma ei tea, midagi pilbastaks sõida. Aga ära rikku. Noh. Ära rikku. See on... Ma olen esimest kurvist rahulikult. Sõitan aega, et tagasi teha. Aga võtame ette... Suurepäeline varmul üks pilot. Võtame ette teile järgmise uudise ja kõlab see niimoodi. Uskumatu õnnetus. Autoga paarkümmend meetrit lennanud jalgpallur maandus. Kas korvpallisaalis, tantsusaalis, haiglas või kainestusmajas? Kus see... Kõige loogilisem oleks haiglas. Jalgpallur maandus, kui ta lennus autoga paarkümmend meetrit. Aga arvestades Eesti spordiäärnike nende uudiste pealkirjastamise oskust, siis noh, nagu see korvpallisaalis või tantsusaalis võib-olla oleks nagu õigem, sest et see on nagu, kui midagi Eesti spordiäärnike oskab, siis oskab panna sõikest pealkirja, et see on nagu noh... Kuidas spordiäärnike kommenteerib? Ma olen jalgpallur. Ongi jalgpallur. Mina olen jalgpallur. Ei tea midagi, eks ole. Ma arvan, et see on haiglas nagu kõlab kõige loogilisemalt. Haiglas kõlab loogiliselt, aga tegelikult on A. On ne? Jah. No näed, siis on... Kus sa tead? Lugesid uudis? Nii, et mul oli ikkagi, minu teooria oli ikka õige. Sinu teooria on täiesti õige. Ja see oli jah, päris selline mingi... Mul ei ole see pilt isegi kuidagi ei silma, et kuidas võib olla, et auto on korvpallisaalis, aga ta oli seal, jah. Küll ei ole. Jah, täpselt katusel lausa. Vaatame, ka saa ja korvpallisaal on õige vastus. Täpselt nii, ja see pilt siin sama sees ongi. Vend sõitis kiir tee peal või noh, tänava peal. Ja hoog oli suur, ring tee tuli vastu, ei saanud pidama, läks lendu ja maandus siis korvpallisaalis. Õnneks keegi viga ei saanud, kõigi tervis on korras, aga... Tore kurioosne juhtum siiski. Nii et punkt kirjas, poisid, järgmine uudis teile. Vaatame, kuidas teil sellega läheb. Ja kõlab see nii. Karjääri laineharjal seilab Eesti e-spordi täht. Ma poleks uskunud, et olen võimeline 56 tundi järjest mängima, raha teenima, naisi saama või õnnepisaraid valama. See on siis ropsi kohta meil. Ropsi kohta, jah. Ropsi kohta, jah. Milleks on kindelt see, no see on kindelt see, ka ma olen meil. See on kindelt see. Öelge ära, no.
ma arvan, et see on hea variant teha arvestades, see on stereotiip. Tänapäeval arvestades palju nad raha teenivad, siis võibolla see stereotiip enam ei kehti. See võib jalgpallurite kohta sama ütlema. Ikkagi... Oleneb Eesti jalgpallurite kohta võibolla küll. Usupindega on meil parem seis ei ole. Mis suhtes liiguvad, aga siin ma arvan, et on kõikides nendeks asjadeks võimeline. aga ikkagi jah, mina milleks ta ei uskund, et minu meelest see oli ikkagi rahaga seotud. Arvad jah? Sest no 56 tundi, mis sa siis gameril mängida ei ole, noh. See pole midagi. Õnne, pisar, valav. Noh, et kui sa seal kodus Steveni peal lükkad, sa võibolla ei mõtle, et sa võiks sellega, et see võiks töö olla. Aga ta õnne pisar, et... Vanaga nüliseb kohe seljas, et lõpeta mängimine ära. Poistmine õume mängima. Mina mõtlesin natuke nagu, et õnne pisar võibolla, et ta võibolla nii mehelik mees see laps, et aga ma ei tea, kus sul... Oled sa näinud midagi? Ma mingi uudis nägin õnne pisaretega, mu mõelest see oli üks teine keegi, kes nüüd... See või selle jõata? Mulle täitsa meeldib see... Meeldib või? Tahan aga vastata. Saan aru. Tahan vastust saada! Pisareid. No paneme õnne pisareid. Mis sa tahad panna? Me ei oleks saa pannud sulle. Aga vaatame, kas õnne pisarad on liiga vastus. Tõepoolest hea, Robin Rops Kool ütles, et peale suure slami võitu, et tema poleks uskunud, et tema on võimeline vala mõne pisaraid, aga seda ta tegi ja vaat kui tore, poiss võitis, sai kulla kange ja kõik jutud ka veel peale kauba, nii et uudiseid meil mõni teil on, viimane tuleb... On ahtel kulla kangid ajavad utma. Nagu sibul. Nagu sibul, poisid, viimane küsimus uudiste valast tuleb teile siia. Abemega mees murdis rekordi. Huuli. Meeste, naiste... Vana või murdmatu? Arvan, et see on naiste, kuna see teema on olnud väga aktuaalne. Jah, ja see, et saad aru. Ja kus, see oli see Linnat surumise asi, ma ennistan mingit videot ka, see kuskil Twitteris tuli mulle vastu. See oli mingisugune, no tahtsin nagu tõestada seda, et kui absurdne see kogu see olukord on... Abemega mees murdis naiste rekordi. Jaa, sest et ma arvan, et see uudise point võis olla selles, et kui praegu on see tants sooliste osalemine, siis nii-öelda endiste meeste osalemine naiste võistlustel on aktuaalne, siis see oli mingisugune statement, keegi näitas, kui suur vahe see on nagu... Okei, okay. Aga lähme see... Aga no, võibolla sul on mingi muud teoria. Mul ei ole midagi lisada. Ma lihtsalt mulle üsik asi vastu. Ma Eesti uudist ei näin, ma Marisma uudist olen näinud. Robert, isegi kui see on vale vastus, ma usun seda sinu teooriat. Yeah. Aga vaatame, mis see õige vastus on. Loomulikult murdis naiste rekord ja tegemist oli siis sündmuseidse aset Kanadas, kus jõudustmise võistlustele sai nüüd registreerida iga üks, kes identifitseerib ennast naisena ja siis üks ärasmees jõudustu treener otsutas, et ta läheb siis naiste nagu selektsioonis võistlema. Kui inimene rinnal surumise rekord kuulus ühele transnaisele oli 125 kilo, siis tänaseks on see 165 kilo. Ja nagu on öelnud paljud meesportlased, et selline asi, mis kui lubatakse, rikub ära naiste sporti. Ma olen natuke nõus sellega. Aga vaatame, kuhu see maailm liigub. Sellega sai meil see voor läbi ja järgmiseks vooruks on meil ai-ai kui põnev uus asi. Kapten küsib. Meie saate püsikaptenid on suhteliselt võidujanus meesterahvad ja mis võiks olla parem, kui nad saavad vastas võistkonnalt punkte röövida. Sellepärast oleme mingi loonud siia mängu sellise rubriigi nagu kapten küsib. Ja esimesena anname küsimuse õiguse Kasperile. Sa saad küsida siis Kiivrilt ja Robertilt küsimuse, aga enne teie panustate, mitmele punktile mängite. 1-5 punkti on taaskord laual. Küsimust ei tea. Ei tea, jah. Aga võin vihjata, küsimus tuleb Märteni kohta. Kas me läheme nälle õnnenumbriga või? Kasperi õnnenumbriga. Või hakkame nagu targalt mängima? No 10-12 on seis. Et siis paneme 5 või? Ei, no mõtlesin, et kui paneks näiteks 2, siis on nagu selline nagu väga selline, et see küsimus ju võib olla väga selline mürgine. Et, no, võib. Või meile nagu kodaratasse panna. Paneme kahe peale. Kaks punkti. Kasper, palun küsi vastas võistkonnalt küsimus. Nii, millises videomängudes tuttava nimega linnas asub Longwoodi ülikool, mille USA üliõpilasliiga NCAA esimeses divisionis mänginud jalgpallivõistkonna Lancersi kapteniks oli Märten Pajunurm. Juba näetame selle kaks panime. A. Farmville, B. Springfield, C. Fortnite, D. Liberty City. No... Küsimus, sa ei taru? Küsimus ei taru, aga no... Värtenist on küsimus. Nagu need Lasse Vend oleks nagu võetud mingid, nagu noh, et kõik võimalikult naljakad sõnad oleks. Noh, ongi, millises... Aga üks on õige! Aga millises... Fortnite, see, ma kardan, et see ei ole, see on see mäng, mida kõik noored tänapäeval mängivad, noored meeskonnakaaslased. Ma ei kas enam mängitakse, mingit mängiti. Liberty City oli GTA-s üks linn.
Springfield on Springfield on Simpsonitest ja Farmil ja oli see mäng, mida mängiti kuskil Facebookis. Nii et nagu selles ma ei teagi, mida see valima peaks. Põhiga aastusele põhimaa. Võtta üks ja viska teiste. No, proovime, et Lancers, et Farmville Lancers, Springfield Lancers, kõik kõlab Fortnite Lancers, Liberty City Lancers. Ma siis Springfield mingi pärast mulle kõlab kõige paneb. Mis te lukku panete? Ma panen Fortnite. Tegelikult ka või? Ma ei tea. Ei arvan, et lähen autot kõige panest. Paja, mida see on? Nii, tahame vastus. Springfield. Springfield, vaatame, kas Springfield on õige vastus. Ei ole! Farmil, no. Fortnite peaks olla hullem. Poisid, võtame kaks punkti maha. Margus, nüüd on sinu kord kohe küsida, aga poisid, mitmele punktile mängite? Üks miinimum, viis maksimum, praegu seis tasa 10-10. Margus, kuidas tegid küsimuse täna? Kuidas või? Kuidas? Hästi nagu alati. Hästi nagu alati. Nii, läbi mõeldud. Jah, läbi viigis, mille peale. Kas me läheme nagu ka rahulikult praegu, et saame rahulikult kahe punkti kette või... Jah, tundub meisik. No läheme kahe punkti peale. Kahe punkti peale, küsimus kõlab nüüd. Üks tuntud Eesti sportlane on osalenud legendaarselt Saarema rallil kaardilugejana. Kes neist? Nii. Tanel Leok, Erki Nool, Anett Kontaveit või Urmo Aava? Aha, tuntus. Aha, Aava. No, Jepsi, kuidas Saare kaitsja? Sa peaks teha, kui kõike, mis Saaremal toimub. Jah, aga alati Saarema ralli ajal meil on mäng tavaliselt, et minul ei ole õnnestunud seal raja ääres veel olla, kuigi jah, tihti peale mängu meil palju poisid läksid, aga ma hakkaks äkki välistama, et Anett Kontaveit äkki ei olnud. Oota, aga kas see tähendab nagu osalenud, et nagu võistles reaalselt? Või testi katsen seal selle esimeses? Ei, ta ikka sõitis, ta ikka sõitis ralli läbi, jah? Ah, okei. Ralli läbi. No siis võibolla Kontaveit välistaks, jah? Siis Kontaveit välistaks. Urmo sõidab, aga see tundub sõike... Alaidu naisi järjekordselt. Urmo tundub sõike trikikas äkki. No mul nagu ma selleb seda Kontaveidi hästi küsin, mul nagu mälu pilt Kontaveidist kuskil ralli autos, aga ma ei usun, et võistlust ei teinud, see kogu rallit lõvi. Ta ei vaja tennis võistlust. Kes see oli? Motosportis Daniel Leoko, et kuidas näe? No Leoko võib teha küll. Minule meeldib Leoko. Kõik võib teha. Leoko. Paneme Daniel Leoko. Paneme Daniel Leoko. Paneme Tanel Leok ja Margus rõõmustab sellepärast, et see on vale vastus, õige vastus on Erki Nool. Vastus on ainult Erki Nool, siis alati me ütleme Erki Nool. See on Eesti mälumängude täielik basic. See oli 97 aasta ja ta sõitis Hyundai, oli toona tema toetajaks. Ja siis sõitsid VIP-autos, sõitsid Toomas Toltsõppa kõrval. No ikkagi VIP-autos, no ma ütlesin, et me oleks enne paha... Tegid ralli läbi, et tänad hakka jondima jälle. Me oleme Gamerik laagekogu läha, samal ajal rahustame Kasperi maa. Reklaamipaus peetud, Kasper maha rahustatud, poiss isegi juba natukene muigab läbi vuntsi, seda on rõõm näha. Ja me võtame ette oma järgmise rubriidi, milleks loomulikult on külaline küsib ja tänaseks külaliseks on ei keegi muu kui hurmav Elise Peterson. Palun! Tere, mina olen Elise Peterson, Eesti kõige tugevam naistest. Ja täna ma esitan teile kaks küsimust enda kohta. Esimeseks küsimuseks siis on see, et millise spordialaga alustasin mina oma teekonda. Olen palju erinevaid spordialasid harrastanud, kuid mis oli esimene? Kas see oli A, ratsutamine, B, ujumine, C, iluvõimlemine või D, võistlustants? Kasper ja Märten, teie soolo. Mis esimese mõtte tõenud? No ma rääkisin ta kõigest juttu siin. Tal oli sõpru mingites ringkondades ja ma nüüd mõtlen, kas see ringkond oli ratsutamine või ujumine. Ah, see appont, okei. Oota, kas tal on meeldised obused või meeldised? Kuidas sa selle välja mõtled praegu? No ma ei tea, ma millega pärast nagu see ja teema välistaksin. Ma küsis, me rääkisime ikka spordist, ta oli siin sinu koha peal ja... Aga see oli nagu üks esimesi saate. Aga käsi oli lihtsalt juba, ma eks läks ja... Pum-pum-pum-pum-pum, ootad, mõtleme nagu... Mingi teema need hobustega... Mäte kusikisu! Mind algus kiskus ilu võimlemise poole, aga Kasper pani selle kohe kätsalisse, nii et mul praegu... Aga mis su teine valik võiks olla? Ma nüüd mõtlen ka hobuste peale lihtsalt.
kas ma võtan, midagi ma nagu hobustega mulle meenub, mingil põhjusel mulle meenub midagi hobustega. Aga, aga võibolla seal oli ka ujujaid. See oli kuskil Tartus, seal on mingi Aura veekeskus, kas inimesed võivad ujuda. Seal on räägid kunagi jutud, kui ette püstida. See oli väga väga loogik. Püstida püperdsinides. Mujal ei ole ju mulle Eestis, kainult Tartus. Sa oled tead Iiumalt mõnda ujujad ratsutajad, iluvõimlejad, et kas sa tead isegi kedagi Iiumalt, keda sa tead, kellega millega tegeles? No, ma lähen ratsutamise peale siis äkki või? See on päris. Mul ei ole mitte, ma ei oska... Kas teil on ka mingid arvamusi? Ei, mulle lihtsalt nagu meeldib see mõttekäik, et kas kaks meest mõtlevad hobuste peale. Sa kuskil näinud. Tahate ka pakkuda midagi? Kiire vastus, 1-2-3 ujumine. Ujumine. Vaatame, kumma lõige. Lõpetage ära, ta. Igalt ratsutamine ujumine. Kiire vastus on ujumine. Alusuteks käest ära. Mehed kuulavad. Tänavad väga palju infot välja, aga nüüd te poisid. Järgmine küsimus tuleb teile, vaatame, kas peal seda ka nii lõpus tuju on. Nii, Elise, palun. Kui suur on olnud minu kehakaalu säilitamise kaloraaž täiemahulise treeningtsükli ajal? Kas A 1900 kalorit, B 2600 kalorit, C 3600 kalorit või C 4500 kalorit. Ma nüüd ei aita teid. Ma ei anna mitte ühti. Seda küsimuse sõnast oli ma siuke, et seda korraks nüüd aru saa, mida me siit küsitakse. Mitu kalorit ta võib süüa, või süüa selle ajal, kui ta tegi, hoidis kaalu ja oli täis trenni ajal? Siis ta tahab nagu hoida siis nüüd... Keha kaalu, aga kütaku vasti trenni tehtu. Täiemahuline trenn. Ja ta võib seda peale, kui ta madala keha kaalus või? Ei, hoida. Säilitada. Ma saan aru, et tal ei peaks tekkima kalori defitsiiti, vaid et ta nagu... Et ta ei võtaks ka juurde. Et ta võtaks juurde, eks siis ta treenib... Nii palju nagu tal kulub. Kui ta ka sööb, eks ole. Et noh, ma kipun arvama, et tema sellise nagu treeningmahtude juures see võiks äkki olla isegi... Äkki mingisugune... Miljon! No, see on siuk asiga ka, et jah, et noh, ma ei oska näidada palju mul endale kuluks, aga no ma... No palju sul kulub? Siin ei ole sellised variante. No palju sul on, ütle, enda number. Ei no, kindlasti ikka 5000, pead ikka kindlasti kui üks tavalise trennipäeva puhul, aga noh, seal ütleme... Nii, aga palju ei liisel? Taks vastust. Ma ei tea, C või D? Jah, üldiselt see nagu D on, no või noh, A ja D, et keegi pane alati B või C on õige vastus, vaata. Tõenu mängu loogika. Hea loogika. No näeme C peale. Paneme C, jah. 3600. Me ei pakku igaks juks D siis. No pakku igaks juks D, vaatame, kumb on õige, kas C või D. Õige vastus. See oli... Nii ta läks. Punkti seis, keerake kellale peale. Mängu seisult 12-8, poisid. Võtke kokku. Nädal eel vaata, mängu ootab meid ees. Seal on punkte laual päris palju. Nädal eel vaata, mängu ootab meid ees. Mäng ise väga lihtne, olen välja valinud mõned tuleva nädala parimad spordisündmused ja koostanud nende kohta küsimused. Selles voorus unustame ära viisakuse, kes saab vastata esimesena, kes teisena. Laual on olemas nupud, see, kes vajutab nuppu esimesena, saab vastamise õigus endale. Poisid, olete te valmis alustama mänguga? Olen valmis. Võtame ette esimese küsimuse. 15.–23. aprillini toimuvad Armeenias Euroopa meistrivõistlused tõstmises. Kes oli see Eesti tõstja, kes tõi meile esimese rahvusvahelise suurmeistrivõistluste kuldmedali? Kas Arnold Luhaer, Jaan Talts, Alfred Neuland või Mart Seim? Siit vist tuli enne. Mulle tundus ka. Tahaks vaielda, aga Neulandi peale läheks. Mul oli ka kohe mõle. Jah, Talts ei ole, Seim ei ole. Alfred Neuland. Jah. Vaatame, kas Neuland oli esimene mees, kes tõi meile kulla. Absoluutselt hea olümpiamängud 20. aastal. Antwerpenis hea... Me peaks vaatama Marri pealt üle selle. Me peaks võimalt tõesti hea, aga see on küsimus, mida ma soovitan kõigil meelde jätta, sest et Neuland oli üldse Eesti esimene olümpiavõitja. Võtame ette järgmise küsimuse ja kõlab see niimoodi. 18. aprillil lähevad omavahel jalgpalli meistrite liigas vastamisi Napoli ja AC Milan. Milline Itaalia meeskond võitis viimati meistrite liiga? 1, 2, 3, vastus. Milano Inter.
Milano Inter, kas on õige vastus? Tõepoolest, jah. 2009-2010 hooajal nad selle ära võitsid. Teisegi... Ta, tegelikult ta ootas vastu, et tuleks ta nägi alles sealt, mis ei... Ta muidu oleks meil tundi. Ja läheme järgmise kiirküsimuse juurde ja kõlab see niimoodi. Premier League'is käivad mängud täies hoos. Teistes hulgas noolib tiitlit ka Tottenham Hotspur. Millal said Tottenhami mängumehed viimati karika peakohale tõsta? Mitte kunagi, 25 aastal, 2008 või 2018. Ta vajutas, et anna mul vastus. Nad ei ole mitte kunagi võitnud. Eks see on see Premier League? Mitte kunagi. Ütleme... Ei, see on 25 või? Paneme 25. Midagi... Kas midagi mitte kunagi või 1925? Ma tean nüüd. 2008! Liiga karika finaalis valistati Chelsea 2-1 lisa ajal. Ligi hiir ka arvesta. No karika said ju peakohadamast. Okei. Aga tõesti, kes ei tea, siis nali on see, et Tottenham ei ole mitte kunagi võitnud mitte ühtegi karika, et ilmselt ei võida ka, aga ühe nad on ikkagi kuidagi ära kobistanud. Nagu Kasper ütles, karik on arvesse ei lähe. No super karik, jah. Metall ja küliseb. Nii kiire. Enam vähem. See oli valus, eks? Ei olnud. Teie ei saanud, see nii on okei. Okay. Järgmine küsimus kõlab niimoodi. MotoGP-l on peetud kaks etappi ja kohe on tulemas kolmas USA etapp. Kes on see mees, kes on MotoGP USA etappe kõige enam võitnud? Kas Valentino Rossi, Mark Marquez, Mick Doohan või Max Biaggi? No vasta. Ma ei tea, viskaks Rossi. Ei, no, vajadus nuppu, siis peame teadma. Marquez. Marquez. Rossi. Marquez on õige vastus. Seitse korda. Aga pitsin ära, eks ole? See on pole kuva kold. Jaa, täpselt. Nii, jaa. Marquez oli pärast Rossit. Jaa, järgmine küsimus, poisid, kõlab niimoodi. 16. aprillil lähevad UFC ringis vastamisi Max Holloway ja Arnold Allen. Kumb on UFC sulgkaalu kategoorias kõrgemal kohal? Kas Holloway või Allen? Mitte kummalgi pole asetust või mida siis UFC veel on? Kaotada ma ei midagi. Ei ole muidugi. Max Holloway. Vaatame, kas Holloway on õige vastus. Jaa! Põmm! Teisel kohal. Allen on neljandal kohal. Ma panin just ühe liiga palju, ma agardan. Ei ole hullu. Meil on 13 enne või? Kõik on hästi. Ära muretse. Kõik hästi, ära muretse. Me ei loe. 13 enne on ju. Ma siin nendega natuke edasi tagasi ja ma läks täitsa sassi. Ma ei üritan midagi. Nii, aususe pealt viimane küsimus kõlab niimoodi. Euroopa jalgpalli konverentsi liigas käivad kõvad lahingud karika nimel. Millisel Eesti klubil on olnud au osaleda Euroopa jalgpalli konverentsi liigas? Siit tuli õnne. Kas Kuressaare Levadia, Nõmme Kalju või Flora? No, tõesti Flora. No, Neste Flora, mis saame ka punkti. See on Flora õige vastus, tõepoolest. Lihtsalt see sportlik reaktsioon on natuke liigel. Saad andeks selle, No, see nüüd sulle pane ka üks punkt juurde endal. Mul tegelikult oli häbi selle 14 pärast, ma pidin selle kuidagi saama, aga see kagi selle. Aga andsin teistele poistele ka punkti juurde. Nii, et nädal eelvaate mäng sai sellega peetud. Me läheme kohe mängima viimast mängu seisult 14-12. Põnevust on, e-sport ootab meid ees. Meie mängu viimane voor, tihtilugu, punktiskoori pea peale keerav e-sport ootab meid ees. Tänaseks mänguks on loomulikult Robert Jauks meil valitud NHL 23. Vaatame, kuidas jalgpallu saab hakkama hokimänguga ja kuidas hokimängija saab hakkama konsooli peal hokimängimisega. Nagu e-sporti vooru puhul tavaks on saanud, siis kaptenid saavad panustada, mitmele punktile mäng käib. Margus, mitmele punktile teie täna mängite? No me siin Robertiga tegelikult terve mängu teinud sellist tarka mängu ja jätkame tarka mängu. Paneme punkti peale. Punkti peale? Punkti peale, jah. Kasper, milline on sinu vangerdus vastu? No jalgpallis võidu eest saab kolm punkti, nii et mängime siis kolme peale. Teeme siis siin natuke matemaatikat. Mõistuse hääl on jõudnud igas meeskonda. Mõistuse hääl. Kasper, Margus, toetage oma mängijaid usinasti. Robert ja Märten, palun väga. Hoki väljak on teie oma. Alustame lahinguga. Let's go! Märten mängib meil siis New York Rangersiga, on valges kostüümis ja Robert mängib meil Toronto Maple Leafsiga ja on sinises kostüümis. Aga kui koju minema, Robert? Ise endale sõitsin, ise endale vahe. Tagad läbi, ajasid satsi üles ja kontrastele. Rangersi valikuga tervituks kontorist Tarmo Lilsood. Eesti üks suurimaid hockeyfänne ja parimaid mängijaid.
Robert Rooba on Eesti parim mängija. Ei, ta üks parimaid. Ta ikka on väravaid hakanud lööma. Aga ma ei tea, mis liigat ta mängib. Robert, pole kuulnud. Ma olen ise ka kuulnud, aga ega ma ei teagi kõike. Hea mees pidi olema, hea mees. Ma täitsa usun seda. Ilmselt... Siin läks kismaks poisid vähe. Ma arvan, et no, Robert, mängu juurde. Robert kohtud Märteni töökaaslasega võib-olla koondise laagris. No, see oleks väga huvitav esmakohtumine. Selgituseks siis vaatajale. Märten ründab ekraanil alla ja Robert ründab ekraanil ülesse. No, ründamiseks on seda palju nimetada, aga... Liigutavad litrit ülesse alla, siis ütleme nii. Üritame. No nii, väravaid tahaks poisid näha. Aga kas ja, kakenda ei osata? Me tahaks ise ka näha, aga... No mine viska ära üks! No! Märteni puhul näha, et kaitsemäng on nagu olemas. Et siuke vana hea kure, et tapab mängu ära, aga ise ka midagi ei tee. See oli natuke, ma tean tegelikult ülekohtu natuke, eelmine aasta kure oli väga hea, aga ma lihtsalt võtsin, ma kasutan. No okei, me mängimegi trendis samamoodi kure trendides. Homseks mänguks on hea valmistus. Hea, väga hea. Aga Robert, väljakul oled kakelnud ka või? Ma üksikud korrad ikka on olnud ette, aga ei kuulu minu mängu otseselt. Et, okay. Ja tänapäeval üldse see on pigem kaduv nähtus. Kaduv trend nagu sellel. Aga kindlasti ei kao kunagi... See kindlasti ei kao täielikult meie mängust. Aga NHL-ist on rohkem lubatud ikkagi vist kui... No, me näeme NHL-is ja Euroopa nagu just okist hakkab see kaduma. Peamine põhjus on ikkagi mängijate tervis. Et ütleme nii, et... Ja ise ei taha ka kakelda nama. No jah, et see nagu... See ei kuulu enam selle võib-olla nagu modernse jaoki juurde, et jaoki on muutunud nagu tehniliselt kiiremaks ja selline mingil määral võib-olla selline füüsilisus on nagu vähenenud. Ja ise ehitasin omale. See oli muidugi... Spordis alati kaotab see, kes teeb rohkem vigu. Ma lihtsalt rõhutan, nagu tase oli see, et lihtsalt nagu vestuse käigus tuli praegu värava lihtsalt. Täiesti. Muu seas. Aga ma ei tea, aga praegu kumba see vestus võib-olla rohkem segas, võib-olla Märten hakkas kuulama. Nii põne jutte. Vaja, anna veits minna ka. Anna minna vaja muidugi, sul on väga vähe aega endel. Sest et teed reaga on meil piiratud. Oi, oi. Kaitsemäng on hea, võtan ausalt, seda sa oskad. Tahaks nagu... Muidu see, mida me platsil näeme, see on nagu selline läbimõeldud tegevus teie puhul või pigem nuppude vajutamine. Ikka läbimõeldud tegevus. On. Aga no väga palju elavaid, okis väga palju elavaid nagu tükikesi elemente, et see mäng on nagu tihti peale nagu väga, kuigi seal on mingi taktika taustal, siis on väga kaootiline nagu, et kui sa vaatad nagu jalgpalli näiteks on, siis sa nagu näed selgelt, et okei, see mees kui mängib seda taktika, et ta tahab siin seda asja teha, selle ruumi tühjaks teha, siia palli mängida, siis no, on kindlasti keerulisem seda niimoodi jälgida. Vahepeal ma sõdan nagu varadel meestel. Läbi saab, mul oligi viimane võimalus. Jaa, läbi ta sai! Vana hea hokiskoor, 1-0. 1-0, vana hea hokiskoor. Ja sellega, selle skooriga on võitnud mängu Robert Rooba ja ka kogu mängu on võitnud täna Robert Rooba ja Margus Kiiver, need poisid palju õnne teile. Märten ja Kasper, ei ole lugu midagi küll. Ei, no, oli tundu täna hea vastana, ei ole häbi kaotud. Kõva tase vaadata skoori siis ikka vastati. Tegelikult nad kaotsid selle mängu juba siis, kui me siia saabusime siia stuudiosse ja mulle teatati, et kas sa oled valmis kaotama, siis ma saan aru, et no okei, okay, selge pilt, täna me võidame. Ma mängu maski ette ja no ei ole mõte provotseerida sportlast vaata. Ei ole. Selle teadmisega lõpetame tänaseks, aitäh sulle, et sa vaatasid. Näeme järgmine nädal jälle. Tšau!